Iga nabo mogotonyora ase Okiondo Show Facebook, Osoro the Actor Facebook, nabo mogotonyora Ndizi TV ase Facebook na YouTube, mogotonyora ase Onda. Nya 001 Notore toichire toichire bono nkagerete abanto bagwe Sports Club nere ekorokwa golf Kisii Golf Club. Ngose eye omoerio iga togende togende ase eng'ana eye. Thank you. Doctor Victor Grasshopper. In fact akorokwa ng'a Victor Gesase. Omomura nare nere omosani one, ogocha orokwa ng'a Rosana, lakini agachenchia akoiroka Bush. Karakira tora big up abanto. Eh, big up abanto. Doctor Victor Gesase gose Victor Grasshopper. Thank you so much for joining the show. Grasshopper mbuya mono. Eh, karibu sana. Togotobeka ase amasabo tochake eshow To, tiga tosabe, nderio tochi gochaka amasabo namenge Aende ngokora. aye ekeene. Naende aye ekeene. Thank you. Aya, tiga to, to, tokumbe amasio tosabe. Omonene Tata omonyanguru, Tata oito ore igoro, twachire asore rituko eri, buna tokare aiga Mbuni Gardens. Omonene, tore nabanto aba iga baminto ba Comfort Homes, na omomura ominto aiga Okiondo. Twasabire Nyasae ng'a amang'ana aya togochia gokwanera rero, na segi ende torarwane iga iga, na amang'ana togotebia abagusii baminto, otobwatesie. Bae chidata chisaine, onde internet tesira, onye gagotumia wifi, sitima terima mwaye. Mpaka ekero twakorire, naende tosange twasemanirie, naende twakorire egento kia maana. Mbuya mono, naende tiga twensi totebe amina. Bagateba, Inche nomokatoliki. Maria baba ng'ina Yeso tosabere, ng'a nintebe eng'ana eyemo yoka. Moyo Nomoyo one nogwene. Ekero aseba amina nakore konyora gosaba. Esara y'ogweitia, Nyasae Tata ngweitia nene ebibe biane bionsi nakora ekiagera naye bweka nakobeiri. Sokoro oria obire Catholic agachire. Baba nomokatoliki omokong'u nyabururu ekerisi straight forward. Straight forward. Gokoboria riswali kwamboria riswali. Nki gwatigera gwakiti? Bagoteba ng'a mbuya omonto go take a rest, yaani it's okay for a man to take a rest. They also say it's only a weak man who can take a rest or a criminal. Take a restment. Okay. Bono it's either you are a criminal or a weak man. I'm a wise man. Sometimes ekero okonyora ng'a you, you are pushing hard but uh, like mbinto mbiri kogenda buna orengerereti, it's okay to take a rest There naende is- ostrategize. Osoro to be honest that's an excuse gekogera abagusii bonsi pi ebagwanchete Mhm. anene mono abasubati. Inche abagusii bonsi pi mbanchete anene mono Bono abasubati. ekwaganyete abakaba bagwanche omanye kogenderera goact. Nobwanchani bwane gochia ase abagusii bwagerete ntake a step back, ndarigererie ng'aki, ng'ai egento eke bori togokeira nario toragokia abagusii enchera ebwenerete. No, I'm, uh, no, tiga goteba plural, I'm asking you as an individual. Okay bono, gaki nairaneirie gaki, inche na nairete ng'aki, karatiga ake, rigereria ngeke emwe buya. How long will the break take? Is it over? Mpii gose Ase lunch break. walking race. Story eye ebreak eye yaerire. In fact yaerire. Good Yaerire? news, ni good news eri yaerire. Are you coming back? I'm back. When do we expect content from you? Ah, content mogo expect in a week's time. Ekiagera bono iga yarugirwe yabeire. Bono nogochaka konye market before tonye release. Inche omanyete otakeire ong'akane, nkoborie amaswali buna Jeff Koinange. Tanakoboria riswali totaragenda atambe. Emiaka emetienyi yaerire gose sita, otari active ase echannel yago, nki kiabete? Otari gopost buna No, no, kwagapost. no, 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 no. I only took a 3 months break. Oh, naende break naende kwankani ng'a omonto mong'aini tari gotake break. Etofauti ye break na erest. Okiondo, ase chimovie chiria chionsi pi twakorire gose gwakorire, nochinyore kwanza gose ogokora kwerwa? No. Karambarora. Inche onye king'inyorete my first girlfriend. Igo okora toratwara abana. I think I've dated like tai 364. Ogocha okay. I think my, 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 my dating history and a leap year. Eh, ekwamua ng'a ki there's nothing to lose. 365. Otebe ekeene. 365. So, ase chimovie chiria twonsi twa chionsi pi twakorire, nochake ko nong'inyore chimovie twakorire, ng'inyore nonye na isano iga, ekero na echinyinge twakorete. Entang'ani yaye nkorokwa obokabara. Obokabara, bagosingete mwagochi. Aa, entakana. Entakana, eeh Sabina. Entakana eya kabere. Eya gatato, omwanchete Rubena. Ehe, abagati abwo ntwabwate ntwabwate egento gekorokwa amatunda ya obwansu. Obe, amatunda ya obwansu, amatunda ya obong'iti. Aya amatunda aya ya obwansu, ehe. Nki okorigamerera emioro, okare omong'iti. Akagasa aka na akaroro. Orabe omong'iti. Amatunda ya obwansu. Egetebanio. Oh, egetebanio nkiarenge oo? Ee. Amatunda ya obwansu, omwancheti Rubena. Ntwabwate gati iga aria ntwabwate emechando yo emechando yo ya mosoti. Emechando ya mosoti, oboremo. Oboremo. Toinyori. Toinyori. Amatunda ya obwansu, egetebanio, twakwanire, omwancheti Rubena. Omwancheti Rubena, yakorete buya sana. Amatunda ya obwansu ntwakwana? Eh, twakwanire. Ng'inyori, ng'inyori, ng'inyori. Ati ankoinyori, ntochete togakora emovie ekorokwa after amatunda ya obwansu, ntokorete emovie gete ekorokwa Nyanchoka. Eh, Nyanchoka. Nyanchoka. Ntokorete emovie ekorokwa ng'a eri nere ekorire korwa moino, ah, nebire ake. Mapenzi ni scam. Eh, Ah, ndoa ni ine scam. Ndoa ni scam. Bosongo chituka ne ya moisonde, bosongo chituka, eriso riane. Eriso riane, omosa na toratigera igo, ntagete ontebie. Nyandoso. Ah, Nyandoso eseries eh. Ntokorete naende korokwa ng'a Penzi Haramu. Penzi Haramu yegendererete, eh. Naende ntokorete ereri, bosongo chituka. Bosongo chituka. Yes. Bono ntebi ingo, chora ase echi chionsi pi ntagete ochore eyemo yoka. Eyakorete ki? Eyio kwaigw gwanchete gose gwafeeleti buya gose nonye na ereception yanyorete, oratake ng'a ebe eproject eko ekogenderera ekoba continued part two or something. Inche ase chimovie chionsi pi twakorete, eyankunete Ah, enkoro. naende ntwakorete my cousin gift. My cousin gift eh gaki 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 ya abana baria Ya abana baria baroche bate baine. Emovie yankunete naende ekang'igora amaiso na ebikoba. Nereri? Yare korokwa eriso riane. Eriso riane. Eriso riane emovie eria yankunete, nkaigoka amaiso, nkagenda nkagora omochanga elfu kumi na sita, egari engima nkaumora ka. Wow. Na enyabu, nkaumora ka, erinde ng'agachere omong'ina magokoro, my grandmother, chinguru chigankea. Ogachioka. Lakini inche ankorerete egento, ekang'igora amaiso enchera gete, emovie nabo ndatake egenderere manye ng'aki, estory eri ng'ai yaigete. Nkai yachiete gochia. Naende nabo eratoe omokia ase baria mbaumorete amatobori buna inche na omochanga, esimiti ero teracha. Ko lakini ngwategetie Ne step. ribati naigwe ndarie ndiakina rigori. Eh. Ribu ribati saii rire 22,000 2200 erimo. Ri erimo? Eeh. Ah. Tari aluminium foil, omanyete ri ribati Tari oboreta foil. oboreta. Tari eri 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 ria enyama. Eyio nere movie yankunete. Aye movie ki yagokogogete ase chimovie chionsi pi? Inche emovie na inche, eyio eyio nengiya gwakwana lakini na inche emovie yanchallengeti, naende eka nkarora obogima differently, na emovie ekorokwa ng'a Bosongo Chituka. Bosongo Chituka omogano oria oye buna ochete iga, omanyete ngocha narigereria Eye ya Sabiri? Eye ya Sabiri eye achandegete Eye aka- omomaraya? Ee achete ko esponsor echete komoaka chindo abanto bamito onye mwagwacheti mbuya. Ekero emovie eria ne estory eria yaye yare ere unique sana. Aha. Ekero inche na oyomo bwa baria korora abana baria gose bare street, nateba ng'a bono ebikori ebi mbikogenda birigie egasi eng'ao. Narenge koba disgusted. Oo. But, but ekero nachete korigereria na emovie eria estory line buna yarenge, eyanchallengeti ng'aki any condition omonto are in, any position okomonyora nebwate estory. Manya estory omanye gochaka gojudge omonto. Abanto baminto aye movie ki yako inche emovie ndatake nonye mambia to- togendereri, bosongo chi. No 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 inche nabo natagete tokore emovie ekorokwa ng'a eriso riane part two live eye tiga to totese riso riane eriso riane eriso riane. Bosongo chituka, bosongo chituka, bosongo chituka. Ekero okonyora buna gaki sabiri akorwa ekenyoro riria arangereiri chigasi ne chinkondi gete, buna akamwana karia gakorera, buna aigete etaoni, ebinto bikamosamba mpaka agachaka ko ko kweonia, korageria ng'ina. na nomwana oye. Kweonia gose koonia? Kogera. Kogera rende. Kogera mbori koera. Lakini omogano oria nore very. Omanyete egento buna oboremo okoonia kweba, lakini eke kende okogera. Okogera. Ntari ko. Ekero omonto anyore kende geke. So, ndete iga motebe ng'aki, bosongo chituka, bosongo chituka, bosongo chituka, bosongo chituka narete kere Eriso riane, eriso riane, eriso riane. Meanwhile, etore ase akorokwa ng'a mbuni. Gusii nobwerori. Tokonyora. Comfort no ogo Noboruoti Oko feel comfortable tu. Noboruoti gete yaani akambeo gete okoigwa gagwaka iga. Buna otagete, oigwete buna otagete yaani. Yaani imagine ng'aki onyore akare okobeka akabalcony iga, gogwasokirie omotuga buna etwiga. Buna akambeo gakona Kwarigereria gochia goaka iga. motuga, kwarora omochie o Nairobi buna ore, In fact. Embego goaka engiya, ogo drive like 10 minutes kwaigire Kitengela supermarket. Supermarket? Sawa. Yaani goikera ase oranyore Kitengela ne etown, chocolate. ase oranyore ne enyama, ase oranyore kera egento. Naende gokoaka gokonyora ekeginga igaa obegete akanyomba kao, osaraundiri na acacia. Yaani bache iga iga batebi something about comfort homes, tosoe maiga mogondo, torigererie emegondo buna ere, eke na egeita. Ekero ogosoma gekerwa ng'a Mbuni Gardens. Community. It's targeted the project already. Egeita eke, okogora oboremo chiringi elfu mia nane chioka, 800,000, okonyora oboremo bokorwa ng'a 50 by 100. Lakini ntarakwana moono, tokorangeria abana aba barakwanie abanto. Bara introduce, morarorwa na bara baya babwate amang'ana amaya, mbuya mbuya Abana bari inchi gocha. Aya bakere chinkobi korwa nka iga abwo buna bakona gocha. Inchi gocha moino, tiga mbere moino. Aya. Ah. Nkoira ribaga riane osoro. Aye baba, aye tata. Eh, ah, Sawa. naki bono? Naki bono. Mbuya ore baba? Buyani ama mna Mbuyande. Buyani. Aya. Nong'anchete. Nong'anchete. Motebi yaya noyo ng'anchete. Gosera omwana oyo ataracha. Eh. Ah, aye baba. Naki bono? Mbuyande. Ai. Aye kwagekwana rioka? Eh. Tiga tochake naye. Eh, mimi ndio niko. Haya. Haya. Anataka warefu, anapenda warefu kidogo. Ah, mimi ni mrefu. Eh? Chini ya maji. Uko mrefu kwa roho. Eh, abagusi baminto abakenya bonsi pi ase more all Kenyans I take this privilege as the eh, aspiring Eh, mrefu with roho. husband. He's aspiring to be Yaya tall. akimong'a kera chisimbi sai karati gake igo torakwana amang'ana gete. I want to introduce these beautiful ladies. National anthem. Ina, national Ndogo. anthem ama national flag? Both. National flag. Si flag, Hapana. Unamaanisha kuna Eh? green kwa Itadepend national pahali anthem? umetoka. flag. Flag ni itamani itabidi pahali umetoka ni wapi. Juu kuna wengine wanasema flag lakini ni flag. Flag. Kwa national flag, green inamaanisha mazingira ama uhai. Sasa mmepiga luku ya green. Yeah. Unajua mimi nimepiga blue. Blue ni mapenzi. Mm. Eh? Mm, mimi White ni nimepiga confusion. hata si white. Hii ni green. Ni grey inamaanisha biashara. Grey? Eh, eh, Grey si Grey- grey is for business. Jivu. Ni jivu hii. lakini nguo ya Jivu ni grey. mwisho wa maisha. Karibu sana. Asante. Naomba u- uambie wananchi jina lako. Aya, asa Marieta bausi ba minto na abakenya bonsi. Omwana omogetutu koru Nyabioto. Okay, aye no mugetutu. Eh, Nyabioto ererie. Nyabioto ya Ya- kitutu. Ya Nyamokenye? Hapana. Ya bogetutu masaba. Nani nyabiote Ube, ndene. sei norogoro. Watutu masawa. Eh, Kai. Aya no mwana ominto. eh. Oyo mokonyomerana. Lakini aku lakini werera. Veronica Mokeira Mokeira Makori. Makori. Ogokora egasi na Ngokora egasi na Comfort Homes together as one. together as one. Comfort Homes. Yes. Wow. Ni gardens. Uh, tunauza ploti 50 by 100 800,000 deposit ni 80,000 hiyo ingine tunakupea mwaka unalipa pole A pole. whole year. Yes. 12 Mwaka months. 12 Bila interest 12 Ah. months without Ngoja. interest. without interest. Hakuna kitu tunakuongezea pale. Ngoja. Achi. Kama ploti, Mm. ploti ni 40 by 60. Ah ah, Ni ploti ni 50 50 by by 100. 50 by 100 hapa Nairobi hawapimi 50 by 100. Ah, Wanaibia kidogo. 50 by 100. Ni chukua 50. tape measure. Ni 50 by Akanyage mguu Futi ni kwa mguu. beacon. Yeah. Avurute mpaka beacon ingine. Yeah. Itafika mia. Ndio. Kabisa. Unajua mimi hata kama sina futi najua kuhesabu ile ya. Hapana, si hizo ni hizi. Ah, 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 shamba ihesabu na hiyo ni hivi Fit. feet Ni FIT. Okay. Aya. ni hivi so 50 by 100. vogeka ni 50 Yes. matureka ni mia Obotambe. obotambe nemi Obotambe ne mia. ema sike gusinga kiegorogo Emia rigana elimo. ri ajejeje aka high five twasore mushene Igana le kwa kama tunasema magana igana limo. igana rimo Rigana elimo ni mia Ase emia. ase mirongo itano. Ase mirongo itano obweng'e. bono mwateba ng'a obolimo 50 by mia 100, Eh. unapewa shamba na 800,000 Yeah. hakuna pesa ile ya kuficha ati mtu atakuja kuambia ongeze baadaye Hakuna Hakuna. hata interest hatuweki. Miezi okay kumi ngoja na mbili. ngoja ngoja ngoja. Umesema 10% deposit Yes. ambayo ni 80,000. 80. Ai, Mtu akilipa 80,000 Eh. shamba inakuwa yake. Eh. Mbona anaanza ku Anaweza anza kuweka vitunguu zake, eka vitunguu. anaweza kabisa, weka ki- kesumu aanze kufuga kuku, kabisa. alafu nampea mwaka mzima. Hebu tupige hesabu. 800 minus 80 hiyo ni 720. 720. 720 unapewa mwaka mzima ya kulipa. Eh, Kumaanisha kwa mwezi 1000 kwa mwezi yeah. na shamba inakuwa yako forever. Unapewa title deed. Title deed iko. Ah, unaanza kulipia tena ati tuende koti tutafute title deed. Title. Title siko tu hapa. Ai. ready. Iko hapa. Tayari siko ready. Kila shamba iko na title Ah, Hizi yake. ni real ama ni hivyo hivyo? Title. Hizi ni original. Aya, Hii ni tora original title deed. so kila Ya uko na title deed kwako? mi ni- baba nabwate title nang'ete elieta litarachenjigu. Kama hii ni shamba namba. Mbona imeandikwa Kajiado? Si hapa ni Iko Kajiado. Hapa ni Kitengela. Kajiado Kitengela Anda Kajiado. Oh, 1071 Kajiado 71. Kitengela eh, Hiyo namba sijui. Hiyo ni namba ina bora. ina- 0.324 hectares. Hii ni title deed unapewa, so unafanyiwa transfer. Yaani they are ready nikimalizana na nini na kulipa napewa title deed. Kabisa. Hakuna Hebu- ile ati tuende tena court to process. Ngoja kidogo. Hapana. Stima nayo niliona, stima iko pale. Maji niliona tanki ya maji pale, sijui kama ni kisima ama ni hiyo ni ya mvua. Ni maji. All piped water. Eh. Okobekerwe tap paka nka. Kubikerwe tapu paka ase omogondo ore. Utacha maji. Barabara nayo nimeona barabara iko. Eh. Eh, nikaona pale ukipiga kona kama Upate kanisa. kanisa Eh, ndio ile kuna pale. Kanisa ndio hiyo hapo. Kanisa Wakristo. nayo iko 20 meters. Iko, Uko tara iko two yani minutes. hata unaweza kaa nyumbani usikize neno. That's dangerous. Kanisa ipo. Eh. Ukipiga kona pale kama 800 meters unafika mahali tunaitwa Ostrich. Kitengela Ostrich Farm. Yeah. Sasa Ostrich Farm, Nimejua mahali mlitoa mbuni. mbuni ndio ostrich. Kumbe hawa Ah, watu mbuni ni mbuni ostrich. ni ostrich. Eh. Ujinga ni kitu. Ujinga ni kukaa na No, ukiona. Kitengela Ostrich Farm iko kama 800 meters to 1 kilometer pale. Unaweza tembea mguu ama uendeshe gari dakika mbili. Mhm. Haya. Hapo unaona mbuni, Ostrich Farm kuna ostrich, kuna hoteli pale, kuna ku ride boat. kuna ku ride boat. Hiyo nilisikia. Kuna? Ah, kuna hoteli unaweza jivinjari. Oh, kuna ni resort kind of. Yes. Ni resort. Ogwe ogwe ogwe. 800 meters from Ostrich Farm. Ukitembea 6 kilometers unafika mahali panaitwa Saitoti. Kwa Ah, Saitoti. kwa Saitoti. In fact enjire ye nkonyora bakamwa Saitoti. Eh, tiga nkwane ng'ora bagusiba minto tiga mbaire ng'ora. Ninachikubayire. Kitengela gogoikire stage iga eparanere korwa ng'a Namanga Road. Namanga Road ne na- para kwenda Isinya. Eh, Oche motwake ase naro ogocha kwanyora chitent. koru Kitengela mutwake. Chiri ne chitent gose ne chi greenhouse. Chikanisa Greenhouse nyingi za nyingi Saitoti. nyingi. Inaitwa Saitoti stage. Buna goika Saitoti stage iga epara nero elami enyoroshete gocha Saitoti. Tuyo- Okoru Kitengela. Oso epara eywo oso ime 6 kilometers waikire Ostrich Farm. Eh, 8 kilometers to 9 kilometers waikire Mbuni Gardens. Ah, Obone moto eight. bwato. Agora this project is 5 acres cut into pieces into Kaki- moto irare. Karate. Ekora Watu kora- Bugondo. Karate, karate. Uh, project iko 5 acres Yule fundi wa stima kwa kidogo. cut into 50 by 100 which equals to 40 plots. Yeah. Already wale watu wajanja wajanjezi wamechukua ploti kama 30 30 tatu. Eh, 30 ni tumeshamaliza tatu. already, tumeuza 30 plots. Hizi ploti Na mimi kumi nachukua moja. uza Sema ni hizo 9. zimebaki nine. Tunachukua si tutachukua moja. Nitachukua Eh, mbili, Unachukua moja, kuna wenye wako pale wameshachukua, tuko na customer on site. nitachukua mbili. Oh, by the way, Eh, wale customers wameshaekelea deposit. nyinyi ni wazuri. Tuko na customer wenye wameshachukua mbili. Eh, So Tuko na that customer means wetu Tufanye mmoja hivi, amefika. wacha kuuza kitu ambayo watu hata hawajaona. wakuje. wacha. Tuingie tuone beacon, tutembee mguu tuone kama ni 50 by 100. 100. Kuja. Karibu Mbuni Gardens. Customer. Customer. Ah, wewe hata umevalia uniform yetu. Hii ni beacon. So, eh, mtu asimame kwa beacon hapa. Mtu Hapa. mmoja Osoro tena hapo. Hii ni 9 Eh, arg haya. kwa njoo. barabara. Haya kuja. Kuja Eh. nayo straight. Hii beacon. Eh, kuja nayo straight. Nibebe nikuje. Hesabu Ah. miguu hivi. Eh, hivyo. Tembea nayo. Haya. Eight. Oh. Hiyo sasa ni 100. Hii shamba si ni kubwa kuliko 100. Ama ni juu iko karibu na geti. Iko na huku ya. Ah, inaenda mpaka huko. Ah, kai. Haya, ndio hii hapa. Ah, ah, hiyo umeenda offline kuna hii. Ah, ah, ni hii. Hii inakuja hapa. Alafu inakuja mpaka hapa Hii. hapa. So ni hapa na huko. Ah, ni hapo. Ni 100. Biko nyingine pale. Huko ba. Bado vya. Eh, kwa wale mnatufollow lazima ukuwe na 800,000 cash. Unaweza pewa shamba kwa kupeana deposit ya 10%. Eh, mtu wa kamera naomba tuonyeshe shamba ni clear 50 by 100 going at 800,000 shillings Kenya shillings. Angalia sasa, huyu ni kigingi, Ah, yule ah, ni kigingi, kigingi ni mimi. yule ni kigingi, wewe ni kigingi, yule ni kigingi na kigingi ingine pale. Habari vigingi. So unaweza pewa ploti kwa kupeana deposit ya 10% which is 80,000. One year you repay 60,000 per month for 12 months, then shamba inakuwa yako ready title. Kwenye hiyo live ah, kuna namba ya simu pale 0712 455 782. Mbadala unaweza piga 0711 308 841. Namba ziko pale chini kwa screen yako. Ake namba tiga kong'ainwa ekenyoro oonie oboremo bwao ng'a na obwa MCA ogotenena nonye nyoko tagotageti. Nonye ne kura yago orachi goaka nonye naye Ei. naende ebe spoil. Tiga koonia oboremo ng'a na chikoro ogotenena bwata chibesa echio obwate gora oboremo iga iga kitengela abana ba oko bagokina banyora ng'a nobatigerete kende. Eki nekeene na omwaka omogima, omonto ore amo yaani ndase kobwata Tiga. bonsi. Chicustomer chiri chiacha mogondo timaeti mboremo ki bachora barachore obwane gose? Eh, oboremo obo bachore na obo toteneine obotang'ani. Inche ntaeti obwa para Obo ase. namba? Namba That is That is number 9. Eh, na rel 9. Eh, amechukua number 9 na number 8. Wewe unajua Akobetereria ogo. ndong'ea gotebania ekeene that's very wrong. Igo okoira obo nobo 9 na na 10. Inche gocha torakwanere customer omanyete ogweta igo. Yes. Naende obuya na omogosi. Nomogosi inde. Okay. Ng'aki okoroku mbogo. Egoro Peter Bosire. Peter Bosire. Aye nomogetutu. Yanje nomonere. Nchuchuke customer. Nyaribari ntobwate Nyaribari Masaba. Masaba ng'aki abanto bagwire Oti twabetereria goincha nagora nomanya mira. Oyo omonto oyomo kwagorire tiga toramo. Igo Peter Bosire korwa Nyaribari Masawa. Igo ngusii kwarwa gwancha mpaka Nairobi aa? Gose nomenyete Nairobi aa? Bono omenyete Kitengela? Rent tekorosia omonto ekomoita. Karibu sana. Ng'aki gwakora kwamanya oborimo mbora? Narigeretie esukuru bono nkaborora oborimo bore naende ngakwana. Nse Two plots, 8 and 9. 8 and 9. Yeah. Bono ogorika iga abwo abasubati aba kwa amarisiti, ebinto biabo bibe buya. Onye gokonyara goakana rimo, akana rimo, totaka ng'a ase eng'encho installment nchire ng'a bono oywo akane ng'ora Eh, eh, interest etaiyo, interest etaiyo. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Haya, tunasema asanti kwa client wetu mwenye amefika hapa mwenye anaitwa Peter ameweza kubuki plot mbili namba 8 and namba 9 ameweza kutuma 50000 tuko na tiri yenye unaweza kutuma pesa zetu hiyo tiri ni 129 Ah, ah, twende pole pole madam. Origereria opposite, Yeah. yaani ekeng'umbu. Yeah. Orore ekero entambe erikire ng'a information Information house. house. Osoe ime. Uingie Which floor? Third floor. 09. Yeah. Nerikire ng'a Comfort Homes gose ogocha naende mambia onyore office teiyo. Aya nerikire Comfort Homes. Noo tore iga abwo kera rituko. Yeah. Thank you. Office ya kabere? Office ya kabere tobwate Kitengela. Igo Kitengela office nero? Yeah, tuko Kitengela. Kitengela wapi? Newton House. Newton House. Or Kingdom Bank. Oh. Kingdom Bank naijua. Yeah, Kingdom Bank. Aha. Room number 305. 305. Yeah. Ya town ni 309, ya Kitengela ni 305. 305. Thank you. Floor gani? Maliza hapo floor ya tatu. Bado ni floor ya tatu? Yeah. Thank you. Haya, tukimaliza hapo watu wa bypass wenye wanatoka Thika hawawezi wa... Kamaki sinajua mahali watu Yeah. wanakula nyama. Manjo Complex. Man, Mancho. mancho. Complex. Si macho. Mancho Complex pale Kamakis, tuko na ofisi pale. Eh, floor gani? Second floor. Second floor. Ukifika tu second floor Second uliza floor tuko Comfort hapo. Homes. Eh, unaenda tu inakupeleka tu peke. 7 07 1 2 12 4 5 45 5 7 57 8 2. 82. Na ya mwenzangu Nambari yangu ya simu ni 0711 0 Ah, tupeleke polepole, si wote tumesoma, ni pesa tuko nayo. 07 07 11 11 piga simu, wacha ujumbe. Comfort Homes, unaweza like page, utume ujumbe, bado utakuwa uta, utakuwa reply tu. Na bado hapo kwa live tumeacha nambari za simu pale chini, unaweza piga upate kusaidiwa. It's very affordable. 50 by 100, 10 minutes drive to Kitengela town, 2 minutes drive to Ostrich Farm, ama unaweza distance inaitwa lami ya Saitoti. Akia bagusiba minto. Ngio wakanera Chukua namba 8 na 9. Namba 10 pia imelipiwa na client from the US, ameweka kwa till number. Anaitwa Lilian nani? Anaitwa Lilian Mwikali. Lilian sasa nani? watu wangu Yes. tukimaliza hapo tuko na client mwingine Am- anaitwa Moses msiuze zote from kaki. US. Kuna watu wangu ni vile wanachelewa. Ameweza kuweka 20,000. Thank you Moses from USA. Ah, Moses Mukaya. Yes. Wow. Ameweka Mkayo. 20,000 Eh. from USA. Na amesema marafiki zake anawatuma. Kwa hivyo Abantu bano bali mumba iko bayerera rinde. Osoro uwe in touch. Simu. Eti amesema atatuma watu wengine, amesema kesho sijui kama utapatikana uweze kuwa leta site. Na Hiyo. bado kuna mwingine mwenye anauliza hapa, anasema Abi. Hata Henry Mose ya 40,000 anataka yeye amesema awekewe plot number 13 amereserve na 30,000 na reservation unaweza fanya anytime, so amelipa 30,000 anataka plot number 13 Henry Mose. Ah, nindoche babodana nondie kido bare Salome Keri. Salome Keri omusani ona kabisa kuru US. Arorro kwa tukanga 8k chioka. Aro alafu kana installment ni manye tae kamwone through bwata kwa ngoro chen kwa Farm eh, ukiwa hapo Ostrich Farm it's just 800 meters Ya. hapo Pia kuna place inaitwa kwa Saitoti. kwa Saitoti. Ah, so Eh. Uko kwa Saitoti unakuja just 8 kilometers from kwa Saitoti. Saitoti is farm. Saitoti is farm. In fact, in na teramu Saitoti arora gocha gocha. no me de Go. tengera. Tengera. Minto, gonko barigan. Ama tukoyo kwenda site visit otokwenda Basore kuru baba. mpaka Saturday. Lakini onye to iyo uturiko kama tukaende gochakira Monday mpaka Jumamosi. Onyare gogotonyora. Acacia chisukuru nchiroo chia Acacia chire iga iga. Acacia Group of Schools. Acacia Group of Schools. Ntobwate ntobwate Kitengela International School noere iga International. Noere magega International School Kitengela. Togochia neighbor estima nonyare koboria ngai estima ere ase okoenda mogondo estima ntobwate noere iga Ere amaega mogondo. yaito noere mogondo igo ogoikia ogoikia ogoka epost pap mpaka mogondo. Alafu na amache ntobwate naro around. Chibohole ibere ndoche Noo chira. ntobwate, alafu onye gotagete kogenda koria enyama, enyama. Enyama ere eichire naende. Koria enyama noichire ostrich farm, ntobwate enyama ororo, nokoria enyama, nyama choma, onyare koria enyama yao, enyare goteremoka buya, enyare koba Aye, gegoika. abanto bare Naende banchete kore iga egento iga. keria kia omopira oria bwogoaka golf. Golf. Aya, ntobwate Provost Golf Club. Igo ng'a Fred's Ranch. Eh. 10 minutes drive goika Fred's Ranch. Igo egogocha ore nka, abagusii bagachete igaa na abange, ebwate toigokaniwa kende gionsi, at the end of the year, chibesa okonyora gwakanire still 800,000. Ere buya gose ere bobe? Ere buya se, abagusii baminto abanto aba ba comfort tari ng'a nabanto bagobahatisha, tari ng'a babwate gose ebiplot bibere ba eye ne project enene sana neri chiplot chiao nigo naende mobwate chiproject chinde otatige? Ntobwate chiproject chinyinge, tuko na project mingi sana, mwenzetu anaweza kututake through, hata siko tu hapa zenye tunauza, huwezi ukategemea Mtu peke yake. Tuko na sema mtu project mingi. anataka hataki kuishi Kitengela, anataka kuenda Yeah. Ruai. Yeah. Ruai iko na shamba? Vitu kama hizo. Tunayo. Iko na shamba pia tunauza 800,000 deposit ni 80,000 ndio ingine unalipa up to 12 months. Yeah. Mwaka mzima interest free. Ah, hiyo nayo interest. Tutaangalia. Yes. Anaangalia maneno. Ah, tuko na Kitengela hapo Kimalat tunauza 1 million to 1 Ukitaka kuenda Kiserian, kuna shamba Yeah. Kiserian shamba iko tunauza 450. 450. Yes. Ach, ngotige bwana. 50 by 100. 100, Yes. yeah. Eh. Unalipa deposit ya 10, 10% that is 45,000. Alafu unapewa mwaka mzima. Zingine utalipa na miezi sita ama mwaka mmoja. 0 to 6 months interest free. 6 to 12 months kuna interest ya 12%. Naangalia shamba hivi. Sasa tunaweza Na ntenye bogorere tinga. zingine zenye tu Yaro tebire ngogora aro omogondo, Yeah. naende noare Kitengela. karibu Noare Kitengela? Jeremiah. Eh, Oitigaire Mbuni Gardens. Ah, haya tuko na Kitengela gated. Gated community. Iko Kitengela gated ni pesa ngapi? 1.5 1.5. million. 1.5 million. inkoreng'a rero koreng'a Kitengela Tuko na koreng'a. makutano chumvi. Iko 3.5 rentals business tu Bei bei ni 3.5 million. hii ni commercial. Yes, makutano. Tuko na Orkeju. Orkeju si ni ya karibu na Orekeju iko hapa mbele, Kutengela. Mahali tumeingilia kwa Saitoti Keju. kuna Orekeju Resort. Ehe. Unauza tu hapo 2 million. Orkeju si niyo iko hapo kwa mto. Eh, Mhm. tuko tu hapo 2 Are million. sto- Na sto tokarie imebaki tu nyama plot ngajia. moja. Plot Imebaki moja wapi? pesa ngapi? Imebaki tu 2 plot million. 2 million mwenye anakuja. Pia ni anapata commercial. Discount ya Commercial. 5%. Aha. Yeah. Tuko na Embakasi Ranch. Embakasi Ranch ni huko Ruai. Okay, Ruai. Ni Ruai Bei tunauza 800. Unalipa bado bado hiyo deposit ya 10%, hiyo ni 80,000. 8,000 zingine. Kuna shamba ya 300,000. Yeah. Yes. Yeah. Makutano. Yes. Hapa ndio nitaenda. Abwo nagiya. Eh, Kiserian Kiserian hii naijua. Tuko Kiserian Hii ni 450. 450 unafika Kiserian town unachukua pipeline Isinya Road tunaingilia pale Emasio Hoteli. Ah, Aha. Emasio. Tunaingia ndani na kilomita saba tunauza 450 cents zingine unalipa tu. Kiserian obwo oborimo obuya sana 450,000. Ogoakana 45. Eh, epara ya ekoru Kiserian egocha Isinya. Isinya. Obogatigati abwo ase nare hoteli gete ere aria ogosoa ime ake igo. Mbuni Gardens ni hapa nyumbani. Mbuni Gardens. Ah, Hapa ni nyumbani hata Ni hapa usiongele. mahali tuko Mbuni Hapa ni Gardens, nyumbani. Ndio tunauza leo. Hapa ni elfu mia Ploti yako safi epara ere iga bakageita. Haya. Hot Springs Garden. Maimayu. Maimayu. Muko na shamba Maimayu? Yeah. Good Hope Kitengela. Iko bado hapa hapo Kitengera. Five kilometers from Kitengera unaingia na kilomita mbili. Hiyo ni dakika tano ukiendesha gari. Yeah, five minutes. Hiyo ni dakika kumi na nne uki Inaitwa Kitengera Renjani. Renjani eh, Tunauza 450,000 aha. unalipa na mwaka mmoja bila interest yoyote. So unapeana 450,000. 45,000 Karibu na Mahali tunaita Enachabai Hotel. Enachabai nkoroche ninkanyeroche. Yeah. bono gakia amaremo aya onsi pi Deposit ni 60,000 na ready titles. Title ukinunua hapo ukipita na Oh, mia ngoja hiyo Thika niko interested. Thika wapi? Thika une- hapo Thika Thika unaona si- Kilimambogo. Kilimambogo. Teachers College. Oh. Aha. Eh, hapo From 50 by 100. 50 by 100. 600,000. Ukikuja nayo title unaenda nayo nyumbani. Iko na ready title. Nikoenda wana Thika. No, Ona very confused. Ona I need somebody to advise me. Wewe enda, acha niende Thika. Ah ah aya. Wewe enda Acha Ruai. niende Thika. Gororo gochia sama na nasi asipikire No, ng'aki. kutoka Ruai kwenda Thika Tumepakana na bado. hiyo nini? Tumepakana na Del Monte? eh. Ona ndio hii. Title ziko ready. Iko ready. Title iko ready ya Thika Kilimambogo plot. Goes for only 600,000. Bono inche nare kobaye nkobeke ebesa yane nkaiga iga buna efeya nyekunie mpesa nyerute iga ng'akoboremo ng'ata ng'egwe etaito Gose obwate omonengu. orute Orute. aye omorengu nekero okoonia Ere kero okoonia? Kare natigire. Abanto baminto. Echi ne chiproject gaki egento tora to- ekere echance ere rahisi sana kwenyorera omogondo buna omogusi. Totige kona komigana onye kobwate echance, invest ase omogondo nabo nabo okogora eywo ezumeti bono nabo toraende tokobana. Egento kende we have more than Mokori 07 12 45 57 82. In fact nao chire nsa ase screen. Deposit of only 10%, the remaining you pay within with one year. one year. Totebie enamba eria yago. Goika ochi komanya ekegusii nonya naye. 11 308841, 0711 308841. Aya. Kong'akera kong'akera naende nonye ngogotoma gochia, ekero korwa iga iga ntaete naende ndore obwatikana inche ndore buna ngwekora. Okiondo, ntogotiga tokoenda saii ndarora obwate gose? Inche ase ekeire, tiga ng'akane obo, obwatika mambia ndakane. Ha, inche nkoenda ndarora oria, inche chibesa mbwate na obwo Omanyete chiobwo naende ebesa otare nero mono okonyora kwarire, ekio nakio ekeene kia Nyasaye. Enchera nere oeteti kotari goetera town, goika Thika. Ebypass nero yes. Igo tingori besa. But wacha nikwambie mwanaume ni kujisukuma. Shika shamba moja hapa, shika shamba moja Kiserian, shika shamba moja Thika. Uzuri. Wakati itafika unaoa bibi wengi au utakuwa na shida. Ama utazaa watoto wengi. Tatomerana naende chinsa chinde, tokore eng'ana eye buya buya. Remember, Comfort Homes is the only choice, is the only trusted real estate dealer. Kama unataka shamba na hauko Comfort Homes, sasa mimi Ona sijui. bono gokong'ontu Ndio ukirushwa naongea simu. ukirushwa usikuje Usinipigie kutuambia simu. tumewapatia watu trusted. So Ni ya mtoto. asante sana, shukran JB Job amekuwa na sisi all the way. Mbia mono sana tu Mouti Ondanya, thank you so much, tunashukuru. Mouti Tours and Travels, Angalia hapa hili. mbia mono Big up kabisa. wale wamenunua shamba kwanza. Big up Migondo lakini Mokaya, Moses Koruwes, Lilian Mutali Koruwes, bantu ndogo.